Tadi gito'y pagsasao, idi nang isursuro na pong Isu Kristo idi, kadagiti adalan na, di gito'y tin na imbagbaga idi, na inspirituan na palawag, ngagturong iti Diyos. Tadi giti kapsat, iti banbanag, ngayon tayo, adalin, kadagiti kay papanan na, iti nagloryaan, ng Ebanghelyo, nga nagapo iti Diyos. Digito'y ngayon na ibagbaga. Iti mabasa iti Juan City, iti 15. Nasnas daaw nga rod, nagiti Hodyo, akon kunana, kasano iti panakaam mo. Dahito'y atao, nagiti pagbasaan, idinto, adi nagadal. So dito kapsat, taidi awang pa iti, husto, nga adal idi. Isu di kita, no di ket kaduan na, padtulang pa idi. Isu nga ado di iti, nasnas daaw, nga tattaw idi, no kasano, iti kababagas na, di kito'y asasao. Ta idi, handang mo at pati idi, kinapo ng Isu Kristo, di gito'y ngayon na ipalpalawag. Yora ba'y itatta, nga ingkana, dahito'y akapututan, handa, amamati, sa bali di kiti napananda, nga palagipalpalawag. Saan nga alain ti husto, iti kay papanan na dahito'y, kadag iti kay babagas na, asasao. No di kiti kumatin tayo, ipalawag laeng, kadag ito'y asasao. Tayo iti kinuna iti Juan 6, iti 60. Adu nga ro dagiti adalan, no idi nangegda, kinunada, narikot daytoy asao. So kaditi kapsat narikot iti asasao, no hantay nga dawaten, iti nananay panakaawat iti Diyos. Ta iti kaduan na kapsat, digiti banbanag laeng, apakay aywanda, amakita, abanag. Ngam digiti kapsat, gapo, iti sao, siya senno makabalin, adong magkenkwana. So dayta kapsat, kinaipagbaga. Ta, kailangan nga, agamos tayo, kadagiti palpalawag, haan makita, tadi kita kapsat iso, iti mataginayon, ngayon na ibagbaga. Kadagito'y anay lanad, kadagiti sorsorat. Iti mabasa iti Juan 60, sa iti 66, nanipod idin ado dagiti adalan na, nagsanod da, niya pong Isu Kristo idi. Ta, isuda ngamin, kaduan na laeng, nga digito'y amakit kita dalaeng abanbanag ket saan da anakikuy genkinkwana. So dayjay kapsat, nanipod idi nang rugi, kinimisis handan anamati ngainggana, kini Juan, iti baro tulag. Ta kinunana iti Lucas 24, iti 27, ket idin rinugyanan na manipod kini Moises, ken kadagiti so amin amamadto, impalawag na kadakwada, kadagiti amin asursurat amang sarita, idi mo papan kenkwana. So dayta kapsat, nga handa anamati di, nanipod di, naramid digito'y asasao. Iti daan, atulag kastamit iti baro, atulag kinunana iti Lucas 16, iti 16. Itilintag ken kadagiti mamadto, agpatinggada kini Juan. So dayta nagpatinggalaan kini Juan, ket ado, kadagiti lumablabsing, digito'y asasao, manipod idin iti Ebanghelyo, iti pagarian iti Diyos. Naipakaammo, ket tunggal maysa,
agar sugas asumrek ken kuana. So kadita tapsa nagadado iti sumrek naggarasugas ng kinuna digitoy asasao. Tahanda nga laen ti gusto akay papadan na. So nga tayo kapsat nagsuksukimat kailangan nga adalin tayo digitoy gandawaten iti Diyos tapno mala tayo kaligiti gusto akay papadan na. So di kita. So kaligiti kapsat may nakipapaabot gapo iti Facebook online Bible study tapno mawatan tayo digitoy akay papadan na. Ket agyaman na iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.